Bakalım, çıkart çantanı. Nasıl geçti günün? Anlat bakalım. Nasıldı bugün okul? Her şey yolunda mıydı? Eğlendin mi? Güldün mü? Parka çıktınız mı? Neler oldu? Anlat, merak ediyorum. Benim bir problemim var. Ne problemin var? Okulda çişim gelmiş gibi hissediyorum. Küçük tuvaletin geldiğini mi hissediyorsun? Anladım. Bununla ilgili bence bir doktora görünmeliyiz Rüzgar'cığım. Hadi bakalım, gel doktora gidelim. Evet anneciğim, doktor şimdi sana neden olduğunu güzelce anlatır eminim. Merhaba doktor hanım, gelebilir miyiz? Evet buyurun. Kim hasta? Rüzgar hasta. Aslında tam hastalık da sayılmaz ama okula gittiğinde özellikle, daha doğrusu evde de yaşıyoruz. Küçük tuvaleti varmış gibi hissediyor sürekli. Bununla ilgili ne yapabiliriz? Ona bir test yaptıracağım. Lütfen testini hallettirin. Tamam, sonuçları göstermeye size mi gelelim sonra? Tamam, getiriyorum sonuçları. Rüzgar gel anneciğim, testi yaptıralım. Sonuçlarımı alabilir miyim? Rüzgar Sedalı. Seda. Test sonuçlarını aldık, bakalım doktor ne diyecek. Sonuçlarımız hazır Rüzgar. Hadi gel girelim, doktora gösterelim. Merhaba doktor hanım yeniden. Merhaba. Sonuçlarımızı aldık biz. Şöyle vereyim size. Hiçbir problem görünmüyor. Bir de ben tedbir olsun bir muayene edeyim. Gel bakalım Rüzgar'cığım. Allah, nasıl bir oturuştu öyle. Anneciğim, doktordayız. Birazcık dikkat et hareketlerine. Evet doktor hanım, neye bakacaksınız şimdi? Enfeksiyon ismi falan filan bir şeyler. Tamam peki, bakalım o zaman. Ay, ne kadar renkli çubukları varmış bu doktor ablanın. İstersin mavi mi, sarı mı, yeşil mi, normal mi? Evet, hangisini istiyorsun Rüzgar? Bence normali tercih et. Normal. Yeşili aldı. Doktor hanım yeşili istiyor galiba. Al bakalım, bunlar senin olsun. Ben normal çubukla ağzına bakayım. Aç anneciğim ağzını kocaman. Aferin sana. Bir şey görünüyor mu doktor hanım? Var mı bir problem? Boğazda bir problemimiz yok. Bir de sırtına dinleyelim ben. Tamam. Öksürür müsün Rüzgar'cığım? Evet, üşütme gibi bir probleminiz de yok. Sadece bol su içmediğini düşünüyorum. Rüzgar, doktor abla doğru söylüyor. Büyüdüğü için ama suyu küçükken kullandığı gibi içtiği için de olabilir. Aa, Rüzgar büyüdü. Suyu da daha mı çok içmeli yani? Evet. Anladım. Bir Vücudunun... enfeksiyon bir şey yok. Ve de bunu sürekli tuvaletim gelecek, ay neden geliyor falan diye düşünmemesi. Rüzgar'cığım, duydun mu anneciğim? Vücudun büyümüş artık. Daha fazla su istiyormuş vücudun. Sen de bugünden itibaren bol bol su iç. Hadi yürü mutfağa gidelim, su içelim seninle. Arkadaşlar, bu arada bizim yaşadığımız bu olay tamamen gerçek. Gerçek doktor değil ya, benim ablam ya. Aynen, ama biz bu olayı gerçekten yaşadık arkadaşlar. Şöyle yaşadık. Rüzgar'ın sürekli küçük tuvalete geliyormuş gibi hissetmesi üzerine doktora gittik. Testlerimizin hepsi tertemiz çıktı. Ve doktor dedi ki suyu yeterince içmiyor olabilir mi? Rüzgar gerçekten suyu birazcık az içiyor. O yüzden olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı da bugünden itibaren ne yapıyoruz? Su içmeye çok özen gösteriyoruz. Çok dikkat ediyoruz. Günde en az yaşımız kadar su içmeye çalışıyoruz. 7 yaşına kadar, ondan sonra vücudunuzun kilosuna göre su içmeye başlayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, siz de suyu sakın ihmal etmeyin. Bol su için. Anlaştık mı? Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, Kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.